Eitt af því að stýra fólki það að þú þarft að kunna á sjálfan þig, hvernig þú bregst við breyttum aðstæðum. Þess vegna mikið vægt að þú þekkir sjálfan þig frekar en það að þú þekkir hvernig ég endilega að bregðast við aðstæðum. Ég sést ákvað að fara í MPM námið af því ég svona fjölbreyttar reynslu á bakinu og mér vantaði eitthvað nám sem að myndi svona ná saman allri minni reynslu og láta hana nýtast mér áfram í mínu starfi. Hérna maður fá alls konar tækifæri til þess að mæta sjálfum okkur. Við þurftum að líta inn á við, draga upp okkar eigin tilfinningar. Þær voru dregnar upp á yfirborðið. Við ræddum þetta í hópum og fórum svolítið á dýftina. Þá höfum við náð að styrkja hvort annað í þeirri viðleitni að reyna að ná fram því sem að verkefni kallar eftir. Verkfræðilega nálgunin er mjög viðeigandi í verkefnastjórnun þar sem það ákveðin rammi sem þarf til að halda utan verkefni. Þessi verkfræðilega nálgun mun koma til með að nýtast mér í mínu starfi þar sem það gefur mér ákveðin verkfæri til að vinna með þegar ég að stýra verkefnum og eftir að hafa stundað þetta nám þá lít ég öðruvísi augum á verkefni og hvernig er hægt að leysa þau.